Buongiorno, Gennà. Buongiorno. Ch'ata sapè? 'A pensione, 'a malattia. Ehi, 'a quale malattia? 'A pensione e 'a malattia. Io sono venuto qua per sapere l'amore, io aggia sapè l'amore, l'amore. Ma quale amore? Ma jate a prenotà 'na, 'na barra di trombetta. 'A barra di... Ehi, scusa ma, io io un bastone, io tengo ancora tuosto, tuosto, non sono in capo. Tengo ancora un bastone tuosto, tuosto, vieni, vieni l'amore, vieni. Achille, 'a casa mia, arreto a me, hanno perso 'a capa tre guagliune 'e vint'anne, belle, belle, appriesso a me hanno perso 'a capa, hanno perso, tengo ancora 'o bastone tuosto tuosto, non ce sono in capo, tengo sfaccimma e scostumato. Ma a vedere, senza avermi ne va, ma palomma, tu magari a me mi piace proprio. Ma quale guagliù? Chille sono tre polacche che si vanno mangiare tutta la pensione a vostra. Ah, voi che dici? Umana, umana, mi sento ancora.